Тээтэхтэринэ куруук аҥарынан ааҕабыт уонна толору алта куруук барыахтара. Ол ахсыс нүөмэринэн киирдилэр, аттар бары киирдилэр, судьуйалар бэлэмнэр, билин аҕыйах күндэн старт бэриллиэ. Түстүлэр! Саха сирин правительствотын председателин бириигэр 10 тыһыынча метрга аттарбыт сүүрүүлэрин саҕалаатылар. Билиҥҥи туругунан бастакы миэстэҕэ сылдьар Амма улууһуттан Сарыал. Кини кэнниттэн Егор Оконешников сүүрдээччилээх Күндэр, Чурапчыттан Чороон, Хаҥаластан Хаҥаластан Кэскил төрдүскэһэр, бэһискэ Амматтан бэһискэ Хаҥаластан Астык, ол кэнниттэн Кустук, Кылбар уонна Самныбат. Дара турук аҥарын түмүктээһиҥҥэ Сарыал бастакы, иккис күндэр, үһүс кэскил, төрдүскэ кылбар, бэһискэ астыктаах чороон, алтыска кустук уонна ити сүүнүнү түмүктээн иһэр самныбат. Билиҥҥитэ туох да билбэт, өссө алта куруук эргийиэхтэрэ. Чурапчы улууһуттан Чороону сүүрдэн иһэр Кожуров Егор, Сарыалы сүүрдэр Амматтан Ларионов Роман, үһүс нүөмэринэн Күндээри сүүрдэн иһэр Оконешников Егор, Төрдүс нүөмэрдээх Астыгы сүүрдэн иһэр Андреев Илья, бэһис нүөмэринэн Кэскили сүүрдэн иһэр Кышкин Дмитрий, Кылбары сүүрдэн иһэр Гаврильев Семен, Эттиинэн Кустук Иванов Константин сүүрдэр уонна самныбата Мордовской Геннадий. Билиҥҥи туругунан Кылбар бастакы миэстэҕэ тахсыбыт. Иккиһинэн Иккиһинэн баран иһэр Кэскил, үсүһүнэн баран иһэр Самныбат, төрдүһүнэн Сарыал, бэсиһинэн Күндэр, бэһис иһэр алтыс Кустук, сэттис Астык уонна ити сүүрүүнү түмүктээн иһэр Чороҥ. Дьэрэ Туурайга киириигэ бастакынан кылбар иккиһинэн быйылгы Манчаары сахаларга кыайыылааҕа Кэскил. Дьэрэ бастакы куруугу түмүктээһиҥҥэ үс мүнүүтэ 20 күндэнэн кэллэр. Кылбар бастакы, иккис Кэскил, үс Сарыал, төрдүс Самныбат, бэһис Күндэр, алтыс Кустук, сэттис Астык, ахсыс Чороон, бэс курук хаалла, биэс курук. Өссө да биэс куруук баар. Кэскил Манчаарыга бастакы миэстэ буолбута 4 метрэҕэ, иккис миэстэнэн Чурапчыттан бэлэх кэлбитэ, үһүс миэстэҕэ Намтан Кэскил, төрдүскэ Мэҥэ Хаҥаластан Кылбар. Дьэ билигин уҥуоргу көнөҕө бастаабытын курдук бастакы Кылбар, иккиһинэн Кэскил уонна үһүскэ Амма сүүрүктэрэ Сарыаллаах, Сарыаллаах, Самныбат, Кустуктаах күндэр бэһис, алтыс миэстэни үллэстэн иһэллэр. Астык, сэттис сылдьар ахсыс Чороон дэрэ. Маннык ыраах баайа хаалан баран ситэн кэлбиттэр эмиэ баар буолааччылар. Ол гынан блин. Олус күүстээх состав, бары даҕаны ааттаах-уоллаах сүүрүктэр. Кылбар пока бастаабыты курдук бастакы. Ол бириэмэҕэ Амма үүрүктэрэ кэскилэ ааллар. Ол кэнтэн бэйэскэ күндэрдээх ас кустук иһэллэр. Дьэ уонна ити сэттис ахсыс миэстэҕэ астыктаах чороон баарса иһэллэр. Дара бэһис күн бэһис иккис куруубут түмүктүүр көнөҕө кылбар бастаабыты курдук бастакы, кини кэнниттэн самныбат, сарыал, кэскил, Онно ити күндээрдээх. Иккис куруктарын түмүктээтилэр 5 мүнүүтэ 5 секундэнэн. Өссө бириэмэ утачча буолла. Өссө даҕаны биһиэхэ төрт курук хаалла. Дэрэ кылбар диэкилэр бааргыт буол! Хаҥалас кэскилигэр ыалдьааччылар бааргыт буол! Аммалыын сүүрүктэрэ самныбат уонна сарыал! Намылыыттан кустуу! Мэҥэ Хаҥаластан күнтэн! Хаҥалас улууһуттан Астыкта уонна Чурапчы улууһуттан Чороон ити сэттис ахсыс миэстэҕэ ыллар. Дэрэ лидирующая группа биллибит. Пока бастакы Кылбар, иккискэ Самныбат, үһүскэ Сарыал, төрдүскэ Кэскил. Ол бэлэмэ Кустук бэһис миэстэҕэ тахсыбыт, алтыс миэстэҕэ Күндэр. Дара кылбар арыы утарылааччылартан тэйэн биэрбит. Ол гынан баран кинини атаакалыы иһэллэр. Үс кыһыл комзолаах аттар, ол курдук иккиһинэн самныбаттаах сарыал уонна кинилэргэ ити чугаһаан биэрэр кэскил Хаҥаластан. Бэһис миэстэҕэ Кустук, алтыска Күндээр. Сэттис миэстэҕэ Астык уонна ахсыска Чороон Чурапчыттан. Үс куругу түбүктүүр туорайга бастакынан иһэр тылбар, иккиһинэн кэскил тахсыбыт, үһүскэ Амматтан Сарыал, төрдүскэ Амматтан Самныбат. Онон кустуктаах күндэр бэһис алтыс миэстэни быһаарсан иһэллэр. Билиҥҥи туругунан үһүс куруугу түмүктээтилэр. Аҕыс мүнүүтэ 18 секунда буолла. Өссө үс куруук хаалла. Иккиһинэн Кэскил, үсүһүнэн Сарыал, төрдүһүнэн Санныба. Кустук, бэһис, алтыс күндээр. Үс куруук хаалла. Саха Сирин правительствотын билиһин икки төгүллээх кыайыылааҕа Астык сэттис иһэр уонна Чурапчыттан Чороон пока сүүрүүнү түмүктээн ахсыс иһэр. Дэрэ ол көнөҕө тахсыыга Кылбар. Кылбар инники иккис. Кэскил үһүс. Сарыл. Төрдүөнэ самныбат, самныбат итиэрги хаалыах курдук буолбут. Инники иһэн группалартан онтон бэсиһинэн Кустук бэсис буолан испитин курдук бэһис, алтыһынан Егор Оконешников ирдээччилээх Күндэр. Дэрэ, ол бириэмэҕэ. Кылбар, Кэскил уонна Сары Отарлааччылартан тэйэллэр. Бастакы үс миэстэни үллэстэн иһэллэр. Төрдүскэ Самныбат, Геннадий Мордовской үһүтээччилээх, бэһискэ Кустук, алтыска Күндэр, сэттискэ Астык, ахсыска Чороон. Дьэ, билигин төрдүс куруктарын түмүктүөхтэрэ. Кылбар отулааччылартан тэйэн биэрдэ. Кустуктаах сарыалтан тикэтиих дьаллар. Самныбат төрдүс миэстэҕэ иһэр. Инники иһээччилэр таарый хаалыах курдук буолла. Ол бириэмэҕэ кустуктаах күндэр бэс-алтыс миэстээһэллэр. Астык чороон эмиэ тэйиччи хааллылар. Төрдүс куруугу түмүктүүр көнөҕө таххааһыҥҥа кылбар бастаабытын курдук бастакы. Иккиһинэн Кэскил, Кэскил чугаһыах курдук. Икки куруук хаалла, икки куруук. Үһүс миэстэҕэ Сарыал билиҥҥи билик туругунан 11 мүнүүтэ буолла сүүрбүттэрэ. Дэрэ кылбара бириэмэҕэ Кэскил ааһар. Кэскил ааста. Лидербит уларыйда, төрдүс миэстэҕэ иһэр Амматтан самныба. Икки куруук хаалла, икки куруук. Дэ, ол бириэмэҕэ Күндээр, Күндээр эбэр, Күндээр бэһис миэстэҕэ тахсыбыт, алтыска Кустук, сэттискэ уларыйыыта оһоҕастык иһэр уонна ахсыс миэстэҕэ иһэр Чороон, Чурапчыттан дьэрэ, ол бириэмэҕэ көмөҕө тахсан аны кылбар кэскилээһиэх курдук буолар. Дьэрэ киирсии буолан эрэр, Сарыал үскэ хаалла. Дмитрий Кычкин уонна Семен Гаврильев лидердарга иһэллэр, инники иһэр кэскил. Дьэрэ тэннэстилэр, кылбар киирэн ааһыах курдук. Сарыал, Сарыал үскэ хаалла, төрдүскэ Геннадий Мордовской ыытааччылаах санныба. Дьэ уонна бэһискэ иһэр Күндээр, Күндээр хайдах эрэ тэтимин эппит курдук, ол бириэмэҕэ Кустук, Кустук хайдах эрэ тохтуохчу курдук, Кустукка аны күүскэ киирэн эрэр Астык. Уонна бу сүүрүүнү пока түмүктээн иһэр Чороон. Дьэ ол бириэмэҕэ уҥуоргу көнөнү түмүктүүр туорайга бастакынан Кэскил киирэр. Онтон Кылбар да уонна бу били Кылбардаах Кэскил баарсыр буоллар быһылаах Сарыал эмиэ хайдах эрэ тохтуохчу курдук буолбут. Ону ол киниэхэ төрдүс миэстэттэн кииртэлээн эрэр санныба. Дэрэ, билигин биһиэхэ бэс куруугу түмүктүөхтэрэ. Бэс куруугу түмүктээһиҥҥэ Кэскил пока инники иһэр. Кылбар кини кэнниттэн тэҥҥэ иһэллэр, олох үс миэстэҕэ Сарыал, Сарыалга самныбат чугаһыыр. Бэс миэстэҕэ Күндээр, алтыска Астык, сэттискэ Кустук. Кустукка күүскэ атаакалаан иһэр Чороон Чурапчыттан бэс куругу түмүктүүр эргииргэ арыы талаачы бүтэһик куруук бүтэһик бүтэһик Бэрэ Кэскил уонна Кылбар Кэскил үбүөрэннэ бастакы миэстэҕэ таххар иккиһинэн Кылбар 13 мүнүүтэ төрдөн аҕыс секунда уонна күүрбүттэрэ. Дэрэ кылбардаах кэскил бүтэй куруттара бардылар. Онтон манна биһиэхэ үс миэстэҕэ Ер Амматтан Сарыл. Төрдүскэ иһэр Самныбат. Бэскэ иһэр Күндэр. Алтыска Астык. Сэттискэ Чороон тахсыбыт. Ахсыска Кустук. Дьэрэ бүтэһик курукка бардылар. Бүтэһик. Бүтэһик курукка барда Сарыл. Пока үс миэстэ. Самныбат бүтэһик куруугар барда. Төрдүс миэстэҕэ эр. Уолдьан Хаатан Үөнэххайын. Дьэрэ бэһис миэстэҕэ эр. Нааҕаҥаластан Егор сүүрдээччилээх Күндээр. Астык хэттис. Уҥуоргу көмөҕө көрдөхпүтүнэ, бастакы миэстэҕэ олус эрэллээхтик тахсыбыт Хаҥалас улууһуттан Кэскил! Быйылгы Манчаары кыайыылааҕа ол бириэмэҕэ Кылбар, Кылбар иккискэ иһэр, үскэ иһэр. Сарыал оҕомойох иһин санныбат тохтоото, санныбат тохтоото, ол Санныбат тохтоото, сүүрүүтүн тохтотто, ол бириэмэҕэ туох да мөккүөрэ олус эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр Хаҥалас улууһуттан Дмитрий Кишкин сүүрдээччилээх Кэскил! Бэрэ сүүрүүбүт Курдук Молотушка буоллара, кылтар эмиэ сүүрүүтүн хатары тохтоппут курдук буолла, ол бириэмэҕэ Сарыал, Сарыал кылбарга чугаһатар. Дьэ, уонна манна астыктаах чолон күүскэ атаакалаан эрэллэр. Кустук эмиэ тохтообут, дии көрдөхпүтүнэ. Дьэ, ол бириэмэҕэ, ол бириэмэҕэ Кустукпут сүүрүүтүн тохтото илик, киирсэ сылдьар. Иванов Константин. Дара, финиш көнөтүгэр. Кэскил Хаҥалас улууһа эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ. Ол бириэмэҕэ, ол бириэмэҕэ Кылбар, Кылбары Сарыала иккис миэстэҕэ таххар, Сарыал иккискэ тахсар, Аммалыыттан үс миэстэҕэ Хаҥаластан Кылбар. Донна Зинара Конешина сүүрдээччилээх Күндээр, Күндээргэ күүскэ атаакалыыр астык. Күндээр хантан эрэ тохтообут курдук буолла. Уонна 2021 сыллаах правительство билиин кыайыылааҕынан таҕыста Хаҥалас улууһуттан Кэскил! Уонна иккис миэстэ, иккис миэстэҕэ эр Амма улууһуттан Семен Платонов Тимофеевтаах Роман Роман Ларионов сүүрдээччилээх Сарыал туох баалларын, уохтарын биэрэн дойдуларбыт эргиирдэрин түмүктүүллэр. Кылбар, Кылбар үс, оборуонаҕа төрдүс миэстэҕэ иһэр Күндээр. Төрдүс миэстэҕэ астык, бэһискэ Күндэр, алтыска Чороон, Кустук сүүрүүтүн тохтотто. Иккис миэстэҕэ эр Сарыалы көрсөбүт. Ытыстыынан финиш көмөтүттэн эрэр. Оо, кылбар тохтоору курдук буолла, киниэхэ астык чугаһатарда. Бастык чугаһатар. Сарыал, Сарыал иккистэ. Биһиэхэ Хаҥалас улууһун кыайыыларынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Ас Кэскил! Кэскил! Олох олус эрэллээхтик кыайан кэллэ. Дьэрре Роман Ларионов, Роман Ларионов сүүрдээччилээх Саров туох баары суоҕун биэрэн иккис миэстэҕэ кэллэ Малыга. Итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Саров, Саров иккис миэстэ. Бэйбүнэҕэ аны үс миэстэҕэ Хаҥалас улууһуттан астык тахсыбыт төрдүскэ Кылбар, бэһискэ Күндэр уонна бэһис миэстэҕэ күүскэ атаакалаан иһэр Чурапчы улууһуттан Чолоон. Бэрэ үһүс миэстэ, үһүс миэстэҕэ Саха Сирин правительствотын председателин икки төгүллээх кыайыылааҕа Астык! Астык үһүс буолар! Астык! Эҕэрдэлээбит Төрдүс миэстэҕэ Кылбаа! Бэһис миэстэҕэ Күндэ! Алтыс миэстэҕэ Чороон! Уонна кустуктаах самныбат сүүрүүнү түмүктээбэтилэр. Бэйэтэ көрбүккэ курдук астык сүүрүү былаан тухары сэттис миэстэҕэ испит гынан хантах курдук үс миэстэҕэ таххан кэлбитин көрдүбүт.